Nasepte a lian 7. Tua ciangin tulpipa in ama kiangah, "Hihte hong matna a man hiam?" ci-in a dong hi. Hih thu a dawnna-in amah in, "Sanggamte le pate aw, ka thugenna ngai un. I pa Abraham Haran ah a ten ma Mesopotamia ah a om lai-in ama kiangah minthanna Pasian a kilang hi. Pasian in, 'Na gam le na mite nusia inla, kong lah nading gamah pai in,' ci hi. Tua ahih ciangin Chaldea gam nusia-in Haran ah a teng hi. A pa a sih khit ciangin tu-a note tenna mun hih leitangah Pasian in amah sawl hi. Amah in ama tungah a luah ding leitang khepekca nangawn a pia kei hi. Ahi hangin Abraham in ta a neih loh lai nangawnin amah le a nunga a suan a khakte in tua leitang a tang ding uh hi cih Pasian in kamciam khin hi. Pasian in ama tungah, 'Na suan na khakte amau gam lo khatah mikhualin a om ding uh a, amaute sila suakin kum 400 sung kibawlsia ding hi. Ahi hangin amaute sala a khawi mite ka gawt ding hi,' ci-in gen a, tua nung ciangin amaute tua mun pan paikhia ding uh a, hih munah kei hong bia ding uh hi, Pasian in ci hi. Tua ciangin Abraham tungah vunat ding thukhun a pia hi. Tua hi-a Abraham, Isaac pa hong hi-in a suah khit ni giat ciangin a vun a at hi. Tua nung ciangin Isaac Jacob pa hong hi-a, Jacob pupi 12te pa hong suak hi. Pupite in Joseph a hazat manun Egypt ah sila-in a zuak uh hi. Ahi hangin Pasian in amah ompih a, ama lungkhamna khempeuh panin huhkhia hi. Amah in Joseph tungah pilna le Egypt kumpi Pharaoh mai-ah maipha ngahna a pia hi. Tua ahih ciangin amah in Egypt gam khempeuh le a kumpi innsung khempeuh a uksak hi. Tua ciangin Egypt le Kanaan gam sung khempeuh ah kialpi tungin gimthuakna lianpi tunga i pate in an a mu zo kei uh hi. Egypt ah an om hi cih Jacob in a zak ciangin i pate a khatveina hawh dingin a sawl hi. A nihveina a hawh uh ciangin Joseph in a sanggamte kiangah amah kua hi hiam cih kigen a, Pharaoh in Joseph innkuan sung thu a na thei hi. Hihte khit ciangin Joseph in a pa Jacob a innkuan bup tawh samsak a, a vekun 75 a pha uh hi. Tua ciangin amah le i pate sihna mun Egypt ah Jacob a paisuk hi. Amaute luangte Shekhem ah kipuak kik a, Abraham in Shekhem ah Hamor tate tung pana sum bangzah hiam khat tawh a leisa hankhuk sungah kisial hi. Pasian in Abraham tunga a kamciam a tangtunsak ding hun a nai ciangin Egypt a i mite kibehlapin tam mahmah uh hi. Tua ciangin Joseph thu bangmah a thei kha lo kumpi dang khat in Egypt gam uk hi. Amah in i mipihte khembawlin i pute nengcip a, a ta suakthakte uh a sih nadingin thatang hat thu-in a paikhiasak hi. Tua hun laitakin Moses suak a, amah naupang mawkmawk ahi kei hi. Ahang in a pa inn sungah kha thum sung kikem hi. A pua-ah a kikoihkhiat ciangin Pharaoh tanu in amah la a, ama tapa bangin khawi hi. Moses in Egypt pilna khempeuh sin a, thugenna le nasepna ah a vanglian hi. Moses kum 40 a phak ciangin ama mipih Israel mite veh ding a khensat hi. Ama mipihte khat Egypt-te khat in a khelbawl laitak mu a, a hu dingin va pai-in a phulakna-in Egypt pa a that hi. Moses in Pasian in amaute honkhia dingin amah zang hi cih a phawk ding uh hi ci-in a ngaihsun hi. Ahi hangin amaute in a phawk kei uh hi. A zing ciangin Israel mite nih a kilai laitak Moses in a tuak hi. Amah in amaute lepsawmin, "Guaite aw, note sanggam khat hi napi bang hanga khat le khat kisiasak nuam na hi uh hiam?" ci hi. Ahi hangin a gilo zawpa in Moses thalsawn a, "Kua in kote tungah uk a thukhenpa dingin nang hong koih ahi hiam? Zana Egypt pa na thah bangin kei hong that nuam na hi hiam?" ci hi. Moses in hih thu a zak ciangin Midian ah taimangsanin tua lai-ah mikhualin va teng a, tapa nih a nei hi. Kum 40 khit ciangin Sinai vum kiang gamlakah vansawltak khat sawlkawm meikuangin Moses kiangah kilang hi. Amah in hih a muh ciangin a na muh lamdang a sa mahmah hi. A naizaw a en dingin a pai leh amah in Topa aw za a, Na pate uh Pasian, Abraham, Isaac le Jacob-te Pasian ka hi hi, ci hi. Moses lau-in linga a en ngam kei hi. Tua ciangin Topa in ama kiangah, Na dinna mun siangtho ahih manin na khedap suahkhia in. Egypt a ka mite a kinencipna ka mu zo hi. Amaute tauna ka za zo a, a suaktasak dingin hong paisuk ka hi hi. Tu-in hong pai in, Egypt ah kong sawl kik ding hi, ci hi. Amaute in, Kua in kote tungah uka thukhenpa dingin nang hong koih ahi hiam? ci-a a thu a nialpa uh hih Moses mah ahi hi. Amaute ukpa le hukhiapa dingin Pasian mahmah in amah sawlkawm meikuang sunga ama kianga kilang vansawltak tungtawna a sawl ahi hi. Amah in amaute Egypt panin paikhiatpih a, Egypt gam, San Tuipi le sehnel gamah kum 40 sung a lamdangte le limlamdangte a bawl hi. Pasian in nomau mite lak panin keimah bang kamsang khat hong sawl ding hi, ci-a Israel-te tungah a na hilhpa tua Moses mah ahi hi. Amah sehnel gama mihon kipawlkhawmte pate le Sinai vum tunga amah a hopih vansawltak tawh a omkhawm hi. Amah in eite tunga hong puaksawn ding a nungta thute a ngah hi. Ahi hangin i pate in ama thu a mang kei uh hi. A mansang sikun amah nolh uh a, a lungtangte uh Egypt lam a nga kik uh hi. Amaute in Aaron kiangah, Kote mai-a pai ding pasiante hong bawlsak in. Egypt pana hong pikhia hih mihingpa Moses lah bang suakta hiam ka thei kei uh hi, ci uh hi. Amaute in bawngno suna lim a bawl uh tua hun lai ahi hi. Amaute in tua tungah kithoihnate puak uh a, a khut uh tawh a bawlsate uh pahtawi-in a lawm uh hi. Ahi hangin Pasian in lehngatsan a vantung nate biakna adingin amaute a ngawhpiak hi. Hih kamsangte laibu sunga kigelhsa thu, Aw Israel innkuante aw, gamlakah kum 40 sung biakpiakna le biaknate kei nong puak uh hiam? Molok biakbukno le na pasian uh Rephan aksi biak dinga na bawl uh milimte na tawisang uh hi. Tua ahih manin Babylon gal khatah salin kong paisak ding hi, kici leh hih thu kituak hi. I pu i pate in gamlakah teci panna biakbuk a nei uh hi. Tua pen Pasian in Moses tunga a hilh a lim a muhsa banga kibawl ahi hi. Biakbuk ngah khinin Pasian in amaute mai-a a hawlkhiat minamte leitang a lak uh ciangin i pate in Joshua makaihna tawh tua biakbuk na pua uh a, tua biakbuk David khang hun dong tua gamah a om hi. Amah in Pasian angvanna nuamsa a, Jacob Pasian ten nading a lamsak theih nading ngen hi. Ahi hangin ama ading innlampa Solomon ahi hi. Bangbang ahi zongin a sang penpa ahih leh mihing bawlsa innte ah a teng kei hi. Kamsangpa gen bangin vantung ka tokhom hi a, leitung ka khengakna ahi hi. Kei ading bangci bang inn lam ding na hi hiam? Ahih keh ka khawl nading mun koi lai hi ding hiam? Hih na khempeuh ka khut a ka bawlsa hi lo ahi hiam? Topa in ci hi. No a genhak mite, lungtang le bilvun at lote, na pate uh tawh na kibang tektek uh hi. Note in Kha Siangtho na nang ngitnget uh hi. Na pate un a bawlsiat loh kamsang om ngei ahi hiam? Amaute in thumaanpa hong pai ding thu a genkholte nangawn a that uh hi. Vansawltakte tungtawna kizang thukham ngah napi a zui lo note in tu-in amah lehhekin na that uh hi, a ci hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin lungso uh a, a ha uh a gawisan uh hi. Ahi hangin Kha Siangtho tawh kidim Stephen in vantung lam ento-in Pasian minthanna le Pasian taklama ding Jesu a mu hi. Amah in, En un, van kihong le Pasian Tapa taklama Mihing Tapa a ding ka mu hi, a ci hi. Tua takteh amaute in a bil uh hum uh a, a aw neih zah-un kiko-in amah a bawhhuan uh hi. Khuapi sung panin talkaih gawp uh a, suangin a deng uh hi. Tua hun tektekin tecite in Saul kici tangvalno khat khephungah a puante uh a koih uh hi. Amaute in amah suang tawh a den laitakun Stephen in, Topa Jesu aw, ka kha na sang ta in, ci-in thu a ngen hi. Tua ciangin khukdin a, Topa aw, hih mawhna amaute tungah na phul kei in, ci-in a kiko hi. Hih teng a cih khit ciangin a ihmu hi.